Setiap Sabtu subuh kita mengadakan pengajian rutin. Dan insya Allah untuk subuh hari ini yang akan memberikan tausiah atau pengajian subuh, iyanaritu alena Ustaz Jamaluddin Mangka, S.Pd. Oleh karena itu, untuk memanfaatkan waktu subuh ini, kepada Ustaz disilakan dengan hormat. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahilladzi hadana subulas salam wa afhamana bi syari'atin nabiyyil karim. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah. Wa asyhadu anna sayyidana wa nabiyyana Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi wa ummatihi ajma'in. Amma ba'd. Yang kami hormati, kami muliakan para alim ulama, sininna tomatoa malebbiku, enrengnge silessu-lessukku iya engkae rimasei ri Puang Allah Ta'ala. Alhamdulillah, siddi kalimat isitinaja senantiasa ipuada enrengnge ipalisu lao ri Puang Allah Ta'ala sebagai siddi tanra sukkurutta, nasaba engkai kuritu Puang Allah Ta'ala teppajai napaturungiki pammasena enrengnge pamasei. Pada-pada toha ri lalenna kesempatan malebbi'ewe engkaki hadir untuk laksanakan pakkasiwiang berjamaah subuh denre. Dan alhamdulillah dilanjutkan dengan pengajian rutin, pengajian subuh. Tenriallupai massalawa enrengnge mappassalama ri Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Iyanaritu Nabi iya mallebbangngi pammasena ri sininna alang. Nabi iya mancajie uswatun hasanah, akkacioreng ri pada idi maneng. Jemaah pengajian subuh yang dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala. Iyaro Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam pattimpa'na decengnge, asalamakengnge ri lalenna atuo-tuongetta ri lebo'na iya tanae, lebbi-lebbipa matu okko esso ri munrinna Puang Allah Ta'ala. Ri lalenna Quran malebbi, surah Al-Anbiya ayat 107, narampe Puang Allah Ta'ala. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Ri lalenna iye aya'e, Puang Allah Ta'ala napodangngi Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam makkeda, "E Muhammad, pura de utusukko, usuroko mancaji suro, sangadinna untuk mancaji pammase ri sininna alangnge." Cicapi pakuli. Pura de usuroko Muhammad, sangadinna untuk mancaji pammase. Risuro mettiha Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam mancaji pammase. Jadi, de nakkeda Puang Allah Ta'ala, "Utusukko Muhammad untuk bawa pammase." Aga silaingenna? Nasaba silaingenni narekko makkeda bawa pammase sibawa mancaji pammase. Narekko makkedaki bawa pammase, berarti iyamiro ajaran natiwie Nabitta, agama nappagguruangnge Nabitta pammase. Naiya tosi narekko makkedai mancaji pammase, Di samping iyaro ajarangnge agama natiwie Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam mancaji pammase, juga Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam sendiri. Kepribadianna Nabitta Muhammad sendiri, alena Nabitta baik secara lahir maupun secara batin mancaji pammase ri sininna alangnge. De' nakkeda mancaji pammase ri sesena umma selleng, de', niki sininna alangnge. Sininna rupa tauwe, sininna ripancajinna Puang Allah Ta'ala, nalolongeng manengngi pammasena tajanna alebbirenna Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Termasuk kapere de' namelo mateppe' okko Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, lolongeng toi pammasena Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Aga pammasena Nabitta nalolongeng tau de'nami mateppe' okko Nabitta? Iyanaritu okko iye lino ipattanjingngi paccallanna okko Puang Allah Ta'ala. Berbeda dengan kaum-kaum terdahulu, narekko nassakkarengngi surona Puang Allah Ta'ala, secara langsung memang toha ipaturungeng paccalla, ipabbinasa ko Puang Allah Ta'ala. Naiya idi generasi umma'na Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam ipattangngi jolo, okkopi matu esso ri monri nappa ipajinnai. Naiya tosi idi makanja'e bateta makkacuri Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, manessai ilolongengi pammasena Nabitta ri lino, lebbi-lebbi pa matu okko esso ri monri nappa Allah Ta'ala. Salah satu pammasena Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam ripada ri maneng, masahurengngi ri seseta maneng makkeda, nigi-nigi massalawa ri Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sallallahu alaihi asyara salawati, risalawakiwi ri Puang Allah Ta'ala 10 salawa. Wa huttat anhu asyru khati'atin, isussutui dosana 10, nasaba engkata ciceng massalawa. Wa rufi'at lahu asyru darajatin, ipatarakkatui darajatna ri Puang Allah Ta'ala e 10 derajat. Jadi cicengmi massalawa ri Nabitta, isalawakiki ri Puang Allah Ta'ala, akkatana nawerekki pammase Puang Allah Ta'ala, napallapi-lapi appalatta. Nainappa nasussu dosata 10, nappa napatarakka darajata 10. Jamaah subuh yang dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala, narimakkuannanaro, makkeda anre gurutta, narekko meloki lolongengi pammasena Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Lolongengngi decengnge ri lino matu, lebbi-lebbi pa ri esso monrinna Puang Allah Ta'ala, ipakanjakiwi, imaksimalkangngi bateta makkacuri Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Maega ladde wedding yakkacuri ri Nabitta. Nekia mamadaini ri lalenna kesempatan malebbiewe, irampe dua tellu iye melo iyala pelajaran di dalam beberapa riwayat. Jamaah subuh yang dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nomor siddi, makkeda iyaro Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam maka ladde nappatu-patukeng, nappagguruang, napissengiki, sarekkuammengngi engkaki sipakamase-mase ri padatta ripancaji, padatta rupa tau itulungngi, padatta rupa tau terutama yang mengalami kesulitan, yang menghadapi kesusahan. Engka seddi riwayat melo upallebbangki ri lalenna kesempatan malebbi. Iye riwayat ini terdapat dalam Sahih Muslim, diriwayatkan oleh Imam Muslim. Engka tui namua pangulutta Imam Nawawi okko kitta'na Kitab Riyadhus Shalihin. Pau pole ri pangulutta Abi Hurairah. An Abi Hurairah radhiyallahu anhu, anin Nabi sallallahu alaihi wasallam qala. Makkeda Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, "Man naffasa an mu'minin kurbatan min kurabi dunya, naffasallahu anhu kurbatan min kurabi yaumil qiyamah. Sikira-kira akkattani haddese'e makki. Makkedai Nabitta, nigi-nigi ringengiwi siddie tau mateppe' iya engkae moloi sussa, moloi kesulitan okko i lino, naffasallahu anhu kurbatan. Majeppu Puang Allah Ta'ala naringengiwi iyaro tau ringengie kesulitanna siddi tau mateppe'. Iringengiwi ri Puang Allah Ta'ala siddi kesulitanna matu min kurabi yaumil qiyamah, narekko kamai lino. Naiya jamaah subuh yang dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala, kesulitangnge nahadapie matu tau linoe, meloe ihadapi matu narekko kamai lino, dibandingkan dengan kesulitan-kesulitan yang kita dapatkan di muka bumi ini, maka ada perbedaanna. Cobani gare iritai kesulitanni melo yoloi narekko kama lino, apalagi matu okko esso ri munri, engka tu narampe Puang Allah Ta'ala ri lalenna Quran malebbi surah Al-Zalzalah ayat 1 dan seterusnya. Makkedai Puang Allah Ta'ala, "Idza zulzilatil ardu zilzalaha." Narekko ipabebanni tanae nasaba awewangeng maserro, liwe' ladde'na goccanna bebanna tanae. Magi ladde'na goccanna matu tanae, pabebangngi tanaewe. Engka siddi contoh. Taung riolo, okko Sulawesi Barat, Mamuju, gempa bumi. Dampaknya, getarannya bisa dirasakan lettu okko kampotta. Padahal iyaro kajajiangnge sumberna iyaro gempa bumi attunna bebang tanae ciddimi, hanya satu titik. Nasiaga eganna bangunang masolang runtu, termasuk kantor gubernur Sulawesi Barat. Siaga eganna tau mate. Lennye bolana. Padahal siddimi titik. Naiya matu melo ihadapi narekko kamai linoe. Makkeda anre gurutta Kali Sidenreng, okko kitta tafsirina. Narekko ipabebanni matu iyaro tanae, onro ladde'na ipabebang tanae, de nappettu ipabebang, iyapa nabaja ipabebang narekko ancuru manengngi sininna sewwa-sewwae engkae okko lebo'na iye tanae. Termasuk bulu, aju-kajungnge, taneng-tanengnge, anrengnge sininna bangunangnge iya engkae okko lebo'na tanae, nasaba iyoccangngi makkasama manengngi iya bangunangnge. Okko lagi Sulawesi Barat ciddimi titik. Apalaginna narekko iyoccangngi, diguncangkan dengan guncangan yang sangat dahsyat. Tidak hanya itu, makkeda Puang Allah Ta'ala okko ayat 2, "Wa akhrajatil ardu athqalaha." Napassu manenni tanae tiwi mawarre'na. Dan bumi ini mengeluarkan beban-beban berat yang dikandungnya. Aga tiwi mawarre'na iye tanaewe, aga kandunganna iye tanae, ipassu maneng matu. Termasuk wae, minyak, gas e, siaga eganna batu-batua, kerikil, kessi. Termasuk kandunganna iye tanae matu melo ipassui natu api. Biasa gitu mangkalinga, gunung berapi. Apalagi di okko Indonesia. Siaga eganna gunung berapi ko Indonesia. Termasuk iye mabbettue minggu riolo, ko Jawa Timur, Gunung Semeru. Mabbettui Gunung Semeru mengeluarkan abu vulkanik. Betapa dahsyatnya letusan Gunung Semeru, siaga eganna tau mate. Terakhir iruntu iro laporan BNPB 2 hari yang lalu, siaga eganna tau mate kurang lebih meloni narapi 50 tau. Dan juga puluhan orang yang masuk dalam pencarian. Siaga eganna bola masolang. Siaga eganna tau mangungsi, massebbu tau mangungsi. Padahal nappa ciddi gunung berapi mabbettu. Passui ise. Magani narekko makkasama-sama manenni bulu'e, hancuru'i, gocca matu narekko kamani lino. Betapa dahsyatnya kesulitan yang akan dihadapi umat manusia. Natenriulle leppe'e pole okkoro kasulitang-kasulitangnge matu. Tenriulle salama'e, de'gaga rupa tau mulle salama'e leppe pole okkoro kasulitangnge, sangadinna iye engkae rimasei ri Puang Allah Ta'ala. Faman ya'mal mithqala dzarratin khairan yarah. Nigi-nigi pagau deceng, namumani simperre kama-kama, namumani nasinraja biji sarra, ipitattui matu, iwalettui nasaba deceng. Termasuk iwale'e matu deceng, ipassalama, iringengi kasulitanna okko Puang Allah Ta'ala, iyanaritu tau engkae ri wettunna tuo ri lebo'na iya tanaewe, nattonga-tongengiwi untuk tulungngi, bantui, ringengi kasulitanna, kasusahanna padanna rupa tau, terutama umma sellengnge, anre to mateppe. Di dalam riwayat lain, dalam riwayat Bukhari dan Imam Muslim, makkeda tosi redaksinna, "Man farraja an muslimin kurbatan." Nigi-nigi paleppe'i silessureng sellenna pole okko sussa. Jadi beda redaksi nang iyaro, makkeda nang iyaro mannappasa, nigi-nigi ringengi. Makkeda tosi okko riwayatna pangulutta Imam Abu Bukhari, nigi-nigi paleppe'i, jadi dua. Imma naringengi kesulitanna, iyarega napaleppe'i, dua-duanya mendapatkan balasan sesuai tingkat amalannya. Narekko ipaleppe'i silessuretta pole sussa, ipaleppe tokki matu pole okko salah siddi sussa, siaga eganna sussa meloe hadapi. De nokkomi bawang ahera ilolongeng iro keutamaanna narekko ilomo-lomoiyangngi urusanna tau nakennae sussa. Nasaba sambungenna iya hadise, makkedasi Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, "Man yassara ala musirin." Nigi-nigi lomoiyangngi, sagenaiyangngi silessureng sellenna siddi urusan okko lino, yassarallahu anhu fid dunya wal akhirah. Ilomoiyattui urusanna matu okko iye lino, lebbi-lebbi pa okko esso ri munri. Jadi okko mopi lino, jadi narekko engkaki menghadapi kesulitan, kesusahan, nasaba onrong iye lino, tette'i engka kesusahan, kesulitan, tacoba-cobai amalkangngi petunjukna Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ibantui, itulungi tau nakennae sussa, hadapi kesulitan. Insya Allah, yassarallahu fi dunya wal akhirah, nalomoiyattokki urusatta Puang Allah Ta'ala okko lino matu. Lebbi-lebbi pa okko esso ri munrinna Puang Allah Ta'ala. Kemudian, selanjutnya ri lalenna hadis, makkedasi Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, "Man satara musliman, satarahullahu fi dunya wal akhirah." Nigi-nigi sampoi sirina, barang siapa yang menutupi aib saudaranya, silessureng sellenna, nigi-nigi sampoi sirina silessureng sellenna, satarahullahu fi dunya wal akhirah. Isampoi watti matu sirina ri Puang Allah Ta'ala okko lino, lebbi-lebbi pa matu okko esso ri munri. Okkoni monri pentingna sisampo siriki. Terutama idi to mallobini, nasaba engka tutu kumani. Dari rita ko sinetron, jadi tu gaga. Ko sinetron dari rita. Suami istri, istri bangga menceritakan kekurangan-kekurangan suaminya. Diposting di medsos. Dena masiri. Padahal makkedai Puang Allah Ta'ala ri lalenna Al-Quran malebbi, "Hunna libasul lakum wa antum libasul lahunna." Idi tu makkunraie passampo sirinaki tu araneta, lakkaitta. "Wa antum libasul lahunna," naiya tosi idi roni passampo siriki tu okko makkunrai. Jadi sisampo siri. Mallobini keluarga. Makkotoro malli bola. Wih, engka to di tau kumani silo. Padahal Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam podangngi, nigi-nigi sampoangngi sirina silessureng sellenna, isampoatti sirina. Pangulutta Abu Hurairah, pakar hadis, sahabat yang paling banyak meriwayatkan hadis, banyak diikuti, makkega tau maccio ko pangulutta Abu Hurairah melo magguru hadis. Naekiya aga naseng pangulutta Abu Hurairah, makkeda pangulutta Abu Hurairah, bennengnge de nasampoangnga siriku Puang Allah Ta'ala, nulle de nagaga tau melo magguru hadis rokoi. Niga je tau degaga kekuranganna, degaga siri. Natutupimi Puang Allah Ta'ala sirite. Apalagi namato ko siri munri. Naiyami tau isampoangngi sirina ri Puang Allah Ta'ala, iyanaritu tau macca sampoi sirina silessureng sellenna. Jamaah subuh yang dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala, Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam macca ladde sampoangngi sirina sahabatna. Engka siddi kajajiang, Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam manre sipulung-pulung sibawa sahaba'e. Kebetulan wettu ero, unta. Unta iya nanre Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam sibawa sahabat. Mattengngangngi malunra anrewe, anrena Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam sibawa sahaba'e. Takko engka manaha ri pallawangenna sahabat iyaro kelepasan. Buang angin. Tabe, tabe. Mettui okko yolona Nabitta sibawa sahabat. De'naro kapang nulle saraiwi aromana, gangkanna salah siddi sahabat makkedai, iyaro mattue akkeddeki. Manessani dia melo makkedde, pa masiri. Naekiya iyaro Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam mammekko bawammi. Aga maknana ini? Bettuangenna iyaro Nabitta de' nassicocoki iyaro sahaba'e suroi makkedde tau. Kalapasangngi nangeng. Jaji de'gaga makkedde, mammekko bawammi Nabitta. Engkana mette ciddi makkeda, "Isseng motu matu nigi-nigi lao majjenne, iyanatu." Manessa tu makkeda nigi-nigi matu lao majjenne. Naekiya Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam pura maneng tame wettu sempajang. Makkeda Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, "Iyaro nangnge pura manre unta pada lao manekki majjenne." Batena Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam salamakkangngi nangnge iyaro tau kalapasang. Wih, makkedai lao iyaro sahabat, "Ya Allah, iyapa ku sinetron, ku sipulung-pulung nengka, tak ku sijello-jello." Bahkan ku mani, iya iyaro tau yolopi majjello iyaro tau mania, iya kan mettui pada lalina. Iya. Jadi, pelajaran yang kita bisa ambil, oke, makkeda, narekko dalam suatu majelis, suatu pertemuan, engka tau de' kasi natungke kelepasan, de' tona perlu isappa, aja natusu i makkeda, niga je ro nangnge, isappa mi sini. Pole ko iya nangnge kajajiang iwe, kada mattengngangngi pura manre unta Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, nappa nasuro manengngi sahabat lao majjenne, gangkanna itanai Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nasaba berbeda pendapat, berbeda-beda pemahamanna sahabat e, tikkengngi iyaro nangnge kajajiangnge. Gangkanna itanai Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, su'ila Rasulullah sallallahu alaihi wasallam anil wudu min luhumil ibil. Itanai makkeda, magaji ro surona Allah Ta'ala, magaji ro narekko tu pura manre unta, tu majjenne garo. Makkedai Nabitta, "Fatawaddau minha," pada majjenneki narekko puraki manre daging unta. Sehingga sahabat berbeda pemahaman di dalam memahami hadis ini, riwayat ini. Engka pahami secara tekstual, makkeda narekko puraki manre unta, batal ijenne. Musti tu lao majjenne. Nasaba makkedai Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, "Fatawaddau min luhumil ibil." Hendaklah berwudu yang telah memakan daging unta. Nekia, sahabata, pangulutta Abu Bakar, Umar, Utsman, termasuk Ali. Dan jumhur ulama, mayoritas ulama mazhab memahami makkeda, iyaro narekko tu manre unta, de' to nabatal jenne. Nasaba substansinna iyaro nangnge riwaya'e, tanniaje nakarana i daging unta nabatal naisuro lao majenne. Melomi itutupi nangnge aibna iye sahaba'e. Termasuk pangulutta Imam Syafi'i. Qaulun qadim, pendapatna tempona okko Irak, makkedai, bahkan daging unta itu membatalkan wudu. Nekia qaulun jadid, pangulutta Imam Syafi'i, pendapatna, fatwana Imam Syafi'i, tempona monroni okko Massere, makkedani, makan daging unta tidak membatalkan wudu. Nasaba engka kaedah nappagguruang Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam makkeda, "Al-wudu mimma yakhruju laisa mimma yadkhulu." Iyatu jenne'e batalli nasaba nakarana engka massu pole okko e watakkaleta. Pada-padanna buang angin, buang air kecil, buang air besar. Laisa mimma yadkhulu, tania nakarana engka tama, tania nakarana manre na unta na batal jenne. Melomi nangnge isa. Substansinna iyaro nangnge ero riwayat melomi isubbu sirina. Onro pentingna sisubbu siri terutama ri padatta. Jamaah subuh yang dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala. Selanjutnya, ri lalenna nangnge hadis ini, nalanjutkan si Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Makkedai Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, "Wallahu fi aunil abdi ma kana abdu fi auni akhihi." Puang Allah Ta'ala de napaja tulungi atanna, iya salama iyaro atae napoji untuk tulungi silessureng sellenna. Jadi, isenna iyewe hadis iyewe makkeda, tatulungngi padatta ripancaji, natulukki Puang Allah Ta'ala, Puang pancajiangngi sininna rupa tauwe. Tatulungngi padatta rupa tau, terutama yang mengalami kesulitan. Insya Allah, de napaja Puang Allah Ta'ala tulukki. Jamaah subuh yang dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala. Selanjutnya, makkedasi Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam juga masih di dalam riwayat tadi. Makkeda Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, "Man salaka tariqan yaltamisu bihi ilman, sahhalallahu lahu tariqan ilal jannah." Man salaka tariqan, nigi-nigi mallaleng, barang siapa yang menempuh perjalanan, di mana perjalanan itu dalam rangka untuk menuntut ilmu, sahhalallahu lahu tariqan ilal jannah. Ilomoiyangngi lalenna ri Puang Allah Ta'ala laleng untuk muttama suruga. Termasuk iye nangnge allalengetta nangnge subuh, massu bolata, mallala lokko masigi mabbere jamae, nappa untuk mengikuti pengajian. Insya Allah tabbukka itu laletta, nabukkarengngi Puang Allah Ta'ala, dimudahkan jalan kita, insya Allah menuju kepada surga Allah Subhanahu wa Ta'ala. Iyewe hadis ewe, wedding ti mancaji pakkasse ri sesena idi tomatoa. Aja ammaniha engka wija-wijatta takiring massu salai bolata. Imagi lao mappesantreng, lao makkuliah ri salai kampong, mattuntu paddissengeng, iwe hadis ewe wedding mancaji pakkasse. Idi miki tu makkeda, loi pesantreng, loi makkuliah, nekia hakikatna iya tu anakta tu mallaleng lao suruga, bahkan purani ibukkareng ilomoiyang lalenna, insya Allah. Narekko engkami istiqamah menuntut ilmu di jalan Allah Subhanahu wa Ta'ala, ilomoiyang ilalenna muttama ri suruga. Jamaah Jumat yang dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kemudian, terakhir, ri lalenna i riwayat e, makkedasi Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, "Wa majtama'a qaumun fi baitin min buyutillah." Pura de nasipulu-pulu siddi kaum, siddi wawang, siddi jamaah, okko siddi masjid, okko bolana Puang Allah Ta'ala, pada-padanna iye, sebab bolana Puang Allah Ta'ala, termasuk masigie, musalla, madrasah, majelis zikir. Makkedai Nabitta, nigi-nigi sipulung-pulung ri bolana, ri salah siddi bolana Puang Allah Ta'ala. Yatluna kitaballah. Nainappa para jamaah itu yang engkae ri siddi majelis, mereka membaca kitab-kitab Allah. Nabacai Kurangnge, imma gi nabacai bersama-sama atau bergantian, wa yatadarasunahu. Nappa nakaji lebih mendalam misalnya. Dia tadaruskan, dia baca Al-Quran, kemudian dia kaji. Pada-pada iye kesempatan malebbi e, irampe-rampe, ibaca-baca ayatna Puang Allah Ta'ala, nappa ikaji, aga naseng Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam ri lalenna riwayat, lolongengngi appa paseng, illa pura dena sipulung-pulung okko bolana Puang Allah Ta'ala siddi wawang sangadinna lolongengngi appa paseng. Nomoro siddi, Nazalat alaihimus sakinah. Ipaturungengngi ri Puang Allah Ta'ala as-sakinah. Aga yaseng as-sakinah? Atennangeng ati. Jadi narekko engka tau tuli masussa peneddinna, de napaja, de namelo tennang, iye. Engka tu ketenangan hati nataro Puang Allah Ta'ala okko bolana. Iyami tau weddingngi lolongengngi atennangeng atie, iya engkae lao ko bolana Puang Allah Ta'ala, maggurui aya-ayana Puang Allah Ta'ala. Iya, engka memang tu. Jadi narekko engka tau de napaja, de nengka nallai pengajian rutin, wedding jaji tu makkeda iyatu te nalolongenni as-sakinah, attennangeng ati, iye purae napasadia Puang Allah Ta'ala, gangkanna de namelo mellai narekko engka pengajian. Nasaba naruntu memanni narasakan iyaro ketenangan engkae napasadia Puang Allah Ta'ala. Yang kedua, wa ghasyiyatuhumur rahmah, isalipuriwi pammase ri Puang Allah Ta'ala. Engkaki sipulung-pulung kaji aya-ayana Puang Allah Ta'ala, insya Allah napaturungki, nasalipuriki pammasena Puang Allah Ta'ala. Wa haffathumul malaikah, nassikapulungiki malaika. Nagulu cenneriki malaika. Demi tu nairita. Niga yakinki, hakul yakinki, berdasarkan hadisna Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, di siddi majelis sipulung-pulungki, bacaki Akorangnge, kajiwi, engka tu malaika napaturu Puang Allah Ta'ala, bercenneriki, mancaji saksi matu. Upa bae di, iwerengngi kemudahan untuk menghadiri majelis seperti ini. Nasaba malaikat sendiri langsung menjadi saksi makkasipulungki. Dan yang terakhir, yang keempat, nalolongengngi tau engkae sipulung-pulung ri bolana Puang Allah Ta'ala, magguruiwi Akorangnge. Wa dzakarahumullahu fi man indahu. Irampe-rampe madecengngi ri Puang Allah Ta'ala okko yolona malaika'e. Irampei makkeda engkiki atakku, iyanatu atakku senantiasa bertakarrub, mendekatkan diri lao ko iya. Iyanatu atakku irampe madeceng sebagai hamba yang taat, yang senantiasa mematuhi perintah Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jamaah subuh yang dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala, kuni paggangka pengajian subuhta iyewe, siddi riwayat ye mengandung enneng nange rampe, makkeda narekko ibantu tau kesulitan, insya Allah naringengki Puang Allah Ta'ala. Ilumuyangi urusan siddi silessureng-lessuretta ku lino, nalomuyang tokki Puang Allah Ta'ala. Isampui sirina silessureng-lessuretta, nasampu tu sirita Puang Allah Ta'ala ri lino, lebbi-lebbi matu okko siri munri. Napojiki Puang Allah Ta'ala, natulungki Puang Allah Ta'ala, nasaba engkata senantiasa tulungi padatta ripancaji, nigi-nigi massu bolana, selle bolana, mallaleng untuk mattuntu paddissengeng, ilomoiyang ilalenna matu muttama ri suruga. Dan yang keempat, nigi-nigi sipulu-pulu ri bolana Puang Allah Ta'ala, lolongengngi appa passaleng. Nomoro siddi, nasikapulungiki malaika, napaturungiki pammase, nawereki atennangeng ati Puang Allah Ta'ala, anrengnge narampe-rampe madecengki Puang Allah Ta'ala ri sesena ri uluna malaikana. Lebih dan kurangnya mohon dimaaf. Wallahu ta'ala shalihin. Wallahu muwaffiq ila aqwamit thariq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.